Wa ṣbaḥ lxir a Nna Ɛduda. Ṣbaḥ lxir a mmi, ad tafeḍ lxir. Amek telliḍ, neɣ ur kem-yuɣ wara? Aql-aɣ bxir ma yebɣa Ṛebbi. Mi ara tili ṣṣeḥḥa, inɛel jeddi-s imelyunen. Ah, illa am ṣṣeḥḥa di ddunit, illa wayen i tt-iɣelben. Ah, d tidet a mmi. Ula d nekk steqsaɣ fell-ak acu-t wass-n Faḍma n Ḥedd Urezqi n Wakli n Ɛli Waɛmer. Tenna-k bxir a yella, wellah ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ad iseqsi Ṛebbi fell-am s lxir. Iḥeqqa, i umɣar-nni amek yella, ccwi? Anwa amɣar? Wah, anwa amɣar, yerqam anwa amɣar. D Mexluf ɣef i bɣiɣ ad kem-in-sseqsiɣ. Mexluf? Mexluf bxir a yella, lḥemdullah. Amek? Ihi nekkini sliɣ ihlek. Yerna mačči yiwen i t-id-innan. Yewwet-it ubucḥiḍ, netta atan am lḥiḍ, la yeddehhim iḍujar, am ass am yiḍ. Ur cfiɣ ara wakken i d-innan maḍi bitt ur d-ittaɛqal ara. Di leɛnaya Ṛebbi, ar akka i ak-d-nnan. Wellah ar akka, yerna akka akk ara theddrem. A winna, d rradyu trottoir. Trottoir, ih. Wagad ur nesɛi ara ccɣel, snulfuyen-d ayen ur nelli. Lakin ɣur-k lḥeqq. Mi ara d-ters tbaqit zdat-s, wellah ma yeɛqel yiwen, la baba-s wala yemma-s. I wakken nniḍen ad d-ittaɛqal. A wlidi, nniɣ-ak akken la d-ittaɛqal, ur t-yuɣ wara, atan annect ukufi. Ur ihlik ara maḍi. Ur t-yuɣ wara, lḥemdullah. Amek armi i d-skiddiben fell-as akka? Am ur ẓriɣ ara. Ah, wagi d lmuɛjayeb, wellah lɛaḍim, a nekkini ar umneɣ, ar ɣileɣ d ṣṣeḥ. Yella-yi di lbal, nniɣ-as azekka, neɣ zell azekka, ncallah ma yebɣa Ṛebbi, ad naweḍ ɣur-s ad t-id-ẓreɣ. Ma tebɣiḍ ad d-taseḍ, mreḥba. Ḥeqqa, lakin ad k-weṣṣiɣ ɣef yiwet lḥaǧa. D acu? Ma yella tusiḍ-d, u serseɣ-awen-d lmakla, ḥader ad ken-tečč tbaqit. Ayen? Ɛla xaṭer netta d akraz ay ikerrez tɣenǧawt daxel n tbaqit. Ma d agellur tessineḍ ara tkerzeḍ. Wellah ma ṣaḥ-ik i telqimt. Amek? D acu i s-ixedmen akka? Iseqqeḍ neɣ yetteffeɣ-it leɛqel, neɣ ay? Am ur ẓriɣ ara, lḥaṣun akka akken i k-nniɣ. Xaṭer netta d akraz ay ikerrez s tɣenǧawt daxel n tbaqit. Yettdemmir-itt alamma d ṭṭaq. Anɛam, akka a mmi. Nekkini ad ak-iniɣ tidet, cukkeɣ mačči weḥd-s. Awi-d netta mi. Bɣiɣ ad ak-iniɣ, cukkeɣ yettawi-yi-d Si Seɛdi-nni ad yenǧu Ṛebbi lmumen. Anwi Seɛdi? Neɣ d abɛaḍ n lwafeɛ i izedɣen deg uɛebbuḍ-is. Annect-agi wellah bezzaf, Nna Ɛduda, tebɣiḍ kan. Awah, a mmi. Tebɣiḍ kan ad teḍseḍ ciṭ. Ihi sani yettarra irkel leɛǧeb-nni yesseblaɛ. Acwari ur t-yettawi ara. Wellah, a lukan ad tḥadreḍ. Mi ara yebdu adribli s tɣenǧawt daxel tbaqit. Ar tiswiɛin alamma xelɛeɣ, qqareɣ-as ad yeglu yis-i. Wellah ar teḍseḍ ass-agi. Taḍsa lewhayem akken qqaren. Ulamma tigi mačči d taḍsa. Ur xeddmeɣ ccɣel. Ur ssirideɣ leḥwayeǧ, ur ṭṭummuɣ, ass kamel nekk d asewwi, aḍajin yersen, wayeḍ atan ɣef lkanun, yernu ajenniw i t-iwten, ɣef uzdufel akked ddewwara. Lukan ad teẓreḍ ussan-agi iɛeddan, ɛni yufa rxis buzelluf. Ay yeččur d aqecwal. Nekk nniɣ-as tura ad aɣ-iṭṭef 8 eyyam neɣ 10 eyyam. A mmi tlezm-iyi. Ur d-iqqim uqerru wala aqejjir, ar kra din isɛedda-t, yernu cwiṭ i twalat wallen-iw. Iseqcer-it irkel. Akka, a mmi, ih. A wagi wellah ar bezzaf. Nna Ɛduda, waqila bɣiɣ ad teẓẓel cwiṭ. Wellah ar i tenɣa si teḍsa. Ihi ma tebɣiḍ ad k-d-ḥkuɣ fell-as, xas lli-d ameẓẓuɣ-ik ad tesleḍ mliḥ. Wellah ɣas ihi ma ulac uɣilif. Iḥess-d mliḥ. D acu ara yaɣen Mexluf, aɛebbuḍ-is lmicuf, mi s-yexbeḍ s buzelluf, aseqqi-nni d aqerḥan. Makken ara yebdu. uɛebbuḍ-is, yexleḍ kulci deg iẓerman-is. Mi ara yelli aqemmuc-is, siwḍet kan ayen yellan. Tidet s tuffɣa n leɛqel, tikwal alamma yefcel. Mi ara yesṭuqet ifelfel, ass-nni tettuɣal-as d aṭṭan. Akerciw-is d tabettit, arur d aɣerf n tessirt. Ɛeddi kečč tura wzen-it, sin iqenṭaren ɛeddan. Ayen itett deg yiwen wass, azal n lɛula useggas, mer meqqar yewwet-it qawsas, ad thennin iḍudan. Iɣesmaren-is d atruktur, deg uɛebbuḍ-is amutur, mi ara yebda ad yettertur, almi ɣileɣ d rruplan. Mi ara yečč alamma yeqber, lmumen ur yeḥder, sliɣ i lḥaǧa tekkerker, almi seglafen yeqjan. Lḥaṣun, wellah ar twehmeḍ, lukan ad k-d-iniɣ ur tettamneḍ. Ma telliḍ din ad trewleḍ.